Mi no ta felis, mi no ta kontentu Wak e situashon, kosnan di momentu Si bo analisá, pues 50 aña Nos un progresá nada, nos un haña Zona duru mi protesta Zona duru, zona kla Zona duru mi protesta Zona duru balansa. Nos ke kondená ora hamber bira flam di rabia, ma un pueblo neglishá ya bon por kalma ku palabra den un komunidat siegu pa desigualdat lo dura hopi tempu haña rèspèt i rekonosementu. Zona duru mi protesta Zona duru zona kla. Tribuna Popular, bibu, mane bo acostumbrá. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ke weekend, ke siman. Hambo. Esto because. Because, abo, tata doshi. Shana, nos ta bay presenta bo tur cos. Tur, tur cos. Esnan cu a agenda ta tin cos cu, na e momento cu nos ta bay prensa, Ainda no tabata duidelijk, nos ta papia over di tur kos, entre otro over di Steven Gobernador di Kòrsou, ah ah sorry Steven a baha komo lider politiko di mai, sorry nos un tiki apresurado, sorry Shenan nos ta bin beki. Alison! Bon dia, bon dia, bon dia, nos ta ei i Tiana drumi lanta un tiki fuma wea Shenan, papia palabra un pa otro, despens'é. Kibo di ta ta kibo tende kabes mi noticia? Ok, ok. Shona bon dia. Nos ta yabe contento di huntu ku bo. Dja sabra, dja sabra minta ku a priminti ku tin awaseru. 40%, 40% ta posibilidad di awaseru. Pero nos no ta reclama awa nunca. Nos e mester kai den dia, pa anochi pa nan kaya kaya. Sí. No, mi tambe kere mi e kaya, despues kaya kaya ta un proyecto tambe ku by the way mi ta aprecia y sostener masha. Ora mi mira e colorido di di e lugarnan tur. Great, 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 great. E kos ta ki mester mester sigui sosode mas regular pasobra positivismo e kos ki no kere mi e ta yena bo simplemente ansioso ta nos ta wardando carnaval esaki ta un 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 antesala di loke nos ta spera. Ku mas i mas pueblo ta hinka su skouder bou di tipo di proyektonan asina aki, pasobra nos no por sigui. Esaki ta hustamente e tipo di kosnan ku ta duna e pais un un aliento nobo, un forsa pa sigui padilanti. I Tian, nos ta kuminsá rápido awe, so nos tin yen kos den Sí, pa mi tin un atendé. par di kos ku di Nos ta hende. Di algo? Dunia La Cruz hasi 77 aña. Dunia bo ta haña felicitacion di Henriette. Dunia no sende nan tambe no. Si? Ah ok. Di Palo Blanco di hopi e tempo no. Ah ok. Su dos yunan ta manda felicite naturalmente tambe su tres nietonan. Y Henriette akinan na Radio Hoyer ta manda felicita. Dunia La Cruz. Dunia. Y mi colpa tambe cu ta traha na APFO añanan ta haña felicitacion di henter bestuur y e kantoor personal di APFO ta manda felicita. Y mi colpa. Anto. No, aki mas nos ta tin di partisipashon. Ah, nos tin bai papia ku ku minister otro siman, bo ta haña esaki tambe ta bira notisia. Kuminsá nota nan, por fabor, shona. Ora ku Tribuna Popular duna bo ta notisia ta bira frontera ta bai habri, frontera ta bai habri ku Venezuela. Ai, ai, ai. Ah, un petishon masha hopi hende a app nos awe minta ku si Flow por pasa, nos bai pèrdè sponsor di Flow atrobe. Flow por fabor habri e canal di baseball awe maske ta pa e wega so habri canal. Nos mi anuncia asi cu e minister di enseñansa y deporte señor Seif Heydoorn a haci anuncio di diferente di como ta yama nan lugarnan cu bo por wak e wega djawe merdia mitad di uno. Mitad di uno ta si. Si mitad di uno. Bon ami lo wak e caminda e abuelo y abuela orguyoso. Llegay ka hinka Llegay ku dal e hit. Dal hit empuhador. Empuhador di karera. Nos ta invitado awe na kas. Honor pa di honor e nan pa den den presensia di famianan nos wak e wega ei. Pero señor Van Heydor a tuma inisiativa algun buurtcentrum sigur te rekora Montaña. i mas lo ta habrí. Mei mei banda bou. Korekto, ku nan por wak e wega. Sí. Nos tin invitado tambe naturalmente den studio ku ta atrobe papiando di positivismo kon nan ku e un kompania bolte hasiel positivo. Nos no no nos anunsia prome nos amiga te Ah, ok. Mas importante. Rochelle! Ma keda mira un go sinta aki. Bon dia, bon dia. Di mi, di mi parti tambe, oyentenan. What a week, what a week. Anto, en berdad, masha, masha hopi kos mes pendiente. Sin embargo, sin embargo, bo mes sa. Nos tin hasta kos di bo partido, we. Mi partido? Ta kua esei? E berdenan. Ta kua, ta, ta, ke sa bo ta mi partido? Sa bo ta mi partido? Um, no, um, e, no, ter zake, Shonan. Eigenlijk, loke mi pone en todo caso, in terse maki mi di no, a veces mi no ta laga pasa pa mi um, toch papia hierover. E calor extremo cu ta haciendo aki. Sí, sí, Anto nos muchanan cu te dos or, te cuarto pa tres, tin cu sinta na school. Um, ami ke reta eigenlijk tur parlamentario, minister, Nan pasa su awe bishita. y mañan, no, no ni pasa su bishita. Sinta den bo cas, no sende niun airco. Draai cu fan bai asina aki, anto wak gewoon pa bo mes Ki mucha no ta pasa den. cu e ta un cos cu bo por. No digo, no ta bo palabra, dos nos tin una liña, nos ta bai over sí, pero nos ta bin bek riba pone sigur. Um, nos tin na liña señora Isidora. Sí, aló. Aló? Aló, bo ta skucha nos? Sí, korekto. Un felis mainta pa bo tambe, señor Manuel, i tambe bo radio Señor Isidora, oyentenan. bon dia un bia mas. Um, ki ta pasando ku NPB i minister? Bon, ku NPB pa ku minister nada no ta pasando. Um, NPB tin ku duna di konosé ku atrobe um, ketu bai nos ta para ku kosnan di hopi aña kaba i um, e minister promé, e minister awor aki ta mesun kos. Nos ta pidiendo reunionnan di kual ku ta wòrdu kanselá. Anto un dado momento nos tin ku bai informá nos miembronan, anto esei ta loke ku nos ta bai hasi djaluna aki. Awor pastor, ta tin un dje gevalnan, mas ku skucha bis papia ku e asuntunan individual bo mester regla. Spesifikamente tabatin un historia ku mi konosé basta bon, ku un polis ku durante ehersiendo su trabou pleno senario ehersiendo su trabou a hañ'e den un tiroteo i e no por a rekobrá nunka mas su estado ku e tabata tin bieu para sigui traha el a haña afkeuring. Kiko ta e problema realmente den e kaso aki? Bo sa, señor Manuel, bo ta geef aan e e punto ei. Ta dos nan ta awor aki, pero laga nos bai specifiek riba esaki. Dikon mi por papia over di dje? Pasobra e mes a duna nos permit pa papia over di e kaminda di krus ke ta kanando ketu bai. E persona aki shete aña pasá a wòrdu tirá manera bo bo mes a duna di konosé riba trabou. Despues te ku awe i ban spera ku Dios hasi un milager, pero te ku awor aki e no por funshoná mas manera promé ku e tiramentu. Luna pasá el a yega na bankomátiko pa e por saka sèn pa e por hasi su kosnan ku e tin ku hasi pa ku su famia i tambe su kosnan di kas. A bin nota ku no tin sèn, ora ku el a bai informá nan a kuminsá òf nan a ontslag he, dun'é retiro pa motibu di afkeuring pero nada nada no ta reglá pa ku e persona aki. Dus den e kaso aki mirando ku e ta nos miembro, nos kontakto ku nos a tin den APC enzovoorts nos a kanda e kaminda ku el a haña e parti ei pero e bijvulling, e gedogenbeleid ku tin pa ku ku esaki te ku awe nada di esaki. Anto esei tambe ta un kaso ku nos a keda di atende of ku nos ta bezig ta atende ku minister pero ku no tin afkeuringsbeleid. Ok, paso ami ta un cosa ki hopi pero hopi serio. Mi mes tabata un miembro di e cuerpo policial, mi no por imagina mi e cosa ki ta posibel. Simplemente mi imagina mi cu un polis eherciendo su trabou, e ta haña un tiro den bisa den the line of duty, anto e tin cu pasa un camin de cruz pasobra keda invalido. Mi por imagina mi cu por tin un polis cu ta subi caya despues di tende e cos aki. E coi ta hopi serio. A lo largo mi ta sinti e pe, pasobra mi bisa, mi yoma a muri. Lo mi ta mata mi famia ta mas trankil cu awor cu mi keda na bida. Esei si mi ta kere un cos. ku lo mester mester hala atenshon di tur hende den e pais aki pasobra no por ta posibel. Dus mi ta kere hasi un apelashon tòg pa bo san bin huntu i i regla e kos aki pa bienestar di esnan ku ta trahando aktualmente. Señora Isidora, Señora, sorry, sorry, laat me djis reacciona lia lia. Señor Manuel, laga mi splica asina aki, no. Djaluna aki un un otro miembro tambe cu a cay cu helicopter un algun aña pasa lo duna henter un splicacion na e miembronan di algemene ledenvergadering e Camini Cruz cu e tambe ta canando. Mi mi ta tendiendo por ehempel minister ta duna di conoce cu e manera cu NAPB ta reacciona door di bay publicamente anto no ta atende cosnan na mesa. Awor mi ke men tin un tiki logica den algo si si te cu awe nos no por sinta na mesa ke tu bay e gevallennan aki ta sigui cana y bira mas. Anto si bo no por sinta na mesa mi tin cu denuncia publicamente si pasobra ta su deber. E parti tambe cu bo tin cu sinta cu SG cu SD Ta kos ku mi yega papia ku bo kaba, señor Manuel, no por, gesprekspartner. Anto esei mi ta haña jammer ku hopi hopi dje ministernan no ta na altura di e e verdrag di ILO ku tur e partinan ei. Bo gesprekspartner pa ku sindikato ta e doño di trabou. E doño di trabou ta minister di hustisia. E SG ta hasi e parti operashonal, esun ku ta tuma desishon Te minister ta kasonan ku tin basta tempu ku ta desishon mester tuma riba nan. Dus pa bo bai sinta ku nan ta energieverbruik, anto un gepaseer stashon paso den pasado nos sigui hasié kaba. Nos tin ku sinta ku minister di hustisia pero ta para riba ke no ta sinta ku ku sindikato NAPB riba e parti individual. Ese, ese, ah, no, sí, no comprende e parte. Sí, anto debe ser eigenlijk, mi, mi kier apunta, paso mi, mi, bo tin un indicacion, bo tin un, un, un teoria, algo ta pensa, paso mi, mi ta puntra mi mes, ki, kiko por ta e motibo di con uh, minister simplemente no ta sinta na mesa cu boso? Bo sa, mi no sa, um, na momento cu minister a yega sinta, e tabata mustra duidelijk e bereidwilligheid pa tra cu uh, sindicato NAPB. Um, mi tin cu bisa cu nos un sindicato serio, cu ta bij 53 aña di existencia. Dus pa nos, na promé lugá ta nos miembronan. Na momento ku nos ripará ku e kos ta kuminsá bira un wega òf ku ta no ta no tin prioriteitstelling den dje, nos ta kuminsá atendé riba e parti ki hopi na serio pasobra tin kosnan anto wak atrobe. Kuerpo Polisial, señor Manuel sa tambe i tur komunidat ku ta un organisashon hopi importante den bo komunidat. Tin hopi kosnan pa años ta wantá, tin kosnan pa lunas ta wantá, tin vònisnan ku a sali kaminda ku trahadónan a paga sèn bai bai korte. Ta minister tin ku tuma desishon riba e vònis, no ta SG ku SD ni otro hende, ta minister tin ku tuma desishon. Ta kasonan individual. Awor, si bo no respetá vònis di un hues ku ta bisa ku bena dri manda bo tin ku kontestá nos, mi no sa kon leu nos ta den e pais aki. Awor, e por parse ku ta NAPB òf e presidente ta hasi muilik. No, nos ta para riba loke ku e derechi di e trahadó. Bo tin ku sinta ku nos na mesa pa atendé. No ta kos nobo e ta. Ta semper el a bai asina. Nos por konkluí ku djaluna awor boso ta bai papia ku boso miembronan atrobe riba e temanan aki? Nos tin un reunion general djaluna nuebor ku un agenda di diestres punto, anto despues di esei nos lo mira ta ki posishon e òf ki mandato nos komo bestuur, direktiva ta haña di nos miembronan. Anto djeinan nos ta sigui. Nos a duna e doño di trabou basta espasio p'e lees in pa te awe nos no a sinta ku e minister aki den kasonan kweni nos so komo NAPB pa atendé kuerpo polisial. Te awe tur bia lo wòrdu afgelast anto wak atrobe señor Manuel Ora ku mi tende deklarashonnan ku minister ta hasi, mi no ta gaat erop in pasobra mi ta haña gewoon ku ta bira bai bin anto ku mayoria di e kos no ta kuadra ku bèrdat. Minister ta bisa por ehèmpel ku nos ta stroba besluit rechtspositie. Ta bèrdat, si ta asina e ta mira e ta bèrdat. Tin artíkulonan eiden ku ta Ten nadele di e trahadó. Hamas i nunka NAPB por bai eens kuné. Nos no tin ku laga un rista wak nan. Nos no ta yega firma anto despues ta wak ke konsekuensianan ta pa e trahadónan. Apsolutamente ku no. Atrobe nos ta un sindikato responsabel. Si tin artíkulonan ku no ta bon, ku ta ten nadele di e trahadó, nos ta laga revisá nan. Minister ta bisa ku NAPB ta stroba pa e besluit rechtspositie sali. De laatste bia ku nos a sinta den komishon tabata djes tres di febrüari. Señora, lamentablemente nos tin invitado hoy minta y nos tin mas hende costum como tuvo contacto con Nos lo desea bo tur e clase di éxito. Eh, mi tin cu bisa cerca tambe cu nos a purba hoy minta na numeroso ocasion pa haya contacto cu e minister. Eh, nos ta keda disponibel. Si e minister tambe desea di um, hiba palabra, nos telefonan ta habri y conoci. Dus nos ta tene di su banda tambe. Nos kere agradeci bo e momentonan aki y desea bo tur clase di éxito. Bon fin di siman. Danki pa bosan tambe y un bon weekend pa bosan tur y tambe bosan radio oyentenan. Danki. Sí. Sí, correcto. Papiando de refugiado, e te que weet bene como de venezolano, e ama bij su trabajo controla. No, maar ik, a mi tambe hopi na serio, pasobra mi no imagina mi cosa así. Mi ta imagina mi cosa por a pasa cu mi tambe. Na yega tira den mi mi carera, mi tambe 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 yega tira den mi carera. Dus p'esei mi por comprende e cos así, pasobra bo tin famia, a lo largo di un man e trastorno cu bo pasa, bo papia di afkeuring, bo haña shete shen florin no, na afkeuring, ta menos cu minimo loon. Kiko bo ta bay hasi kuné? Kiko bo ta bay hasi kuné? Mester crea un, gobierno mester crea un fondo pa. Ta horta, mo bay horta. Al contrario, protegé e Pero pais ami ta aki. puntra mi mes de tipo di trabounan ei no tin euro un seguro, no tin, mi men, pa un bedrijfsongeval dje man, Ami por kere, asina ami, aki? ami ora mi tende e historianan aki, mi ta bisa no, na Kòrsou es ta biba. No por ta na Kòrsou es ta biba. Maar Ta bisa, pero anyway, nos tin mas cos y tien, bo ta Ultimo tin. punto ta, maar nos papia di caya caya caba. Sí. Shonan, awe, no como de cu cacha caba, no? Dus Sí. normalmente no por. Por cumpra na, no por. na entrada sí por cumpra te. Toch wel? Sí, Sí. sí por cumpra te. Te coge tardi, No por cumpra na entrada. nan por cumpra solamente, E no ta un tin, cos nunca mira mas, positivo, no un tin. cos masha posi, ma ey, mira ki masha, masha bonita mes, ey. Ma para mi cos, mi ruman bo ta den e, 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 esnan cu tambe a pinta. Masha bunita. Un par par pintura, un par cos. Dus si nos Nunca pasa den visto kaya, Biden. nos ta reconoce algun pintura di Bruno Homber? Mi sa ta ki su style ta precies, bo sa. Pero inmensamente bunita. Awor ki kai di otro banda ora bo ba viaducto einan anto ya caba cuminsa bira hopi bunita banda Correcto. Park Hotel. Shona mi ta invita boso tur pa bai un cos masha positivo. Great, great, Un cos seguro. great cu ta grandi pa Corsou. Yes. Loke no ta grandi pa Kòrsou ta e guera konstante den Partido Nashonal. Shonnan ke ta pasando otro bes? Den partido ya. Den partido berde, den tolda berde. Pero bo Maria tin. no ku telefòn bèl ainda bisa, oh mano, No, no, pe kousa. E ta papa. Papa, pe kousa, pe kousa. Stop ke kon ai. Shonnan. No, pero sigur mi Maria a distansiá tiki como vieja guardia al atras pa Bo ta kere, entende Maria ku ta ta tras e tantu den e kushina ku ta ta e ta ta esun ku ta trese I know you, e e tipo di Alison, kosnan aki. Maria. No, mi ta mi ta magina mi ku pero den caso aki no ta e vieja guardia pero ta e guardia nobo Si. ta nan ku nan mes no ku no me ta nan ku nan. Sa ki ta no ku no me. Pero boso ken tin Awe tardi awe merdia. Boso ken tin kurashi Ramon Chong Di ku hendenan no ta nashonalista. Abo mi mi bo bo ta yen kurashi. Bo ta kòrda tempu di Ramon Chong nan yama el parachutista. Bo ta kòrda koi? Bo sa kiko men parachutista? Sigur sigur. Kila ba bin drenta Sigur sigur. di de nada la kana drenta den. Awor bo ta yama otro hendenan ku nan no ta nashonalista. Ey danki na Mimi no. Danki na Mimi ku awe nan tin kuater. Bo kore ku Mimi, bo kore ku Sheldrick, bo kore ku Gwendel, no? Gwendel. Bo sa kiko i kimen ta nifiká ku Bo ta sobra afna. unu. Oh, mi sa ku sobra un pasobra Gerard ku Gerard ku su kompatriota di Santa Rosa tambe ta den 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 clubs ku otro ei. Nan dos, nan dos. Si, pasobra Gerard papia di Ronchi Ronchi, outonan di Ronchi Ronchi. Bo ta di ken outo ta ta? Ta ta rumai Jorin Genaro. Ay, que mi ni, que mi bala también di un cosa. No, no pasó de su forza. Bro, maar toen deden we na tribuna bola pa di cuatro auto cu cuatro ronchi. Tambe ruman mo bo comer? So tambe ruman ta país ta buscando un contract cu cu CMC. Cu CMC. Ta kiko e E cosa. konaki? Ay banda, ay banda sali Chelo aya Ay un un yudansa di Gerard trobe. Pasobra nan a bisa el e bai bek bai bai su Sí. lugar No, bieu. ma komprende e mes a bisa ku ora nan a puntr'el nan ta ke un tok un relato e tin un aña den parlamento huntu ku nan nan ke un relato kiko de kosnan ke el a hasi te ainda. Terecht, terecht. Bo komprende anto e kontesta ta mi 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 ta bai bek mi ofisina. Anto awor ke kila ke Sheldry a bisa No, pero e cosa presidente tanto Wendel Rico. me comprende a bisero pasobra Sheldry no ta ni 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 na trabou e dia ei. Dus Wendel a pidier un relato toch pa nan ya sa un bista kiko ta e kosnan ke el a hasi durante un aña i mei ke ta den nan kaba. Anto e kontesta bini ku telefòn na Mimi anunsiá ku mi ta bai bèk WZ. Ora Sheldry korektamente a manda bisa presidente ku. Klaro, mi Sheldry no ta mester di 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 e manera pa e skibi un karta. Sheldry mes ta skibi su mes karta. Si, Sheldry por lesa i skibi bon bon. Dus no tin duda. Anto esei a pasa, anto mi a komprendé awor ki ku Shell. Kiko bo ta insinuá? Kiko bo ta insinuá? No, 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 ami ta kende nada, nada mal, no. Simplemente dor ku mi konosé komo abogado, anto mi sa ku su No, eksperensia. Shell si por lesa skibi bo bo. No, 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 e no a bisa así, e no a bisa así. E di Shell por lesa skibi. Por lesa skibi. Ah, no ta impliká nada. E kier a benadruk eigenlijk ku. Korekto, esei so. E otro Danki, no? danki, Michelle. Pero, pero, pero nos ta yendo pa komprendé bon. Anto einan a bin otro frikshon, pasobra momento ku Shell a bisa, A bisa ku ta bai. Anto Sheldon bisa, Oké, nan manda un karta korektamente manera mester ta pa Griffie anunsiando ku e meneer ki entrante tal fecha no ta den servisio mas di e frakshon. Pero e kompa ki bin bek awor, bo ntende? Sí, sí, mi a komprendé awor ku nos amigu ku a keda manera kachó, kòrbo no ta ami a yama e kachó, ta e mes e mes yama su mes kachó, pasobra nan no kontest'é te awe ainda. Ta esei ta e punto. Duele. Ku e no a haña kontesta. Dus mi ta spera ku awe awe merdia mi a kumpra awe awe mainta dies ora mi a kumpra tin un reunion di Partido Nacional Partijraad ku a binti lo presenta kandidatonan pa e elekshon di direktiva di dia ocho di sètèmber awo. Mi ta kere esei lo bira interesante pasobra den esaki nan lo mester hasi mester tin un grupo ta hasi pregunta shunnan kon bo sigui asina aki. Mi ta kere ta hopi importante pa e partido en todo kaso den su seno si buska un manera di Mi ta kere reorganisá mi sa mi ta kere bo tin e konstelashon ku bo tin awor aki e ta e ta konsistí di un banda di nashonalistanan bèrdat di di antaño lanos a mi asina ei i bo tin un un nueva guardia simplemente anto e ta mi no ta kere ta algu negativo mi no ta kere ta algu negativo korekto mi ta kere si e ta algu ku ta konflikteer na un momento dado e dos maneranan di di hiba i hasi politika. Anto, ya, kisas ta ora pa bo internamente hasi un un assessment pa bo mes si unda nos ta pará, unda nos ke bai, wak ta kua. Pero bo no keda chapa un mene antes toch? Bo tin ku kambia. Ah, mi ta, mi ta kere. Mi ta. Sorry, mi ta kere, mi ta rekomendá bo pa trek in e palabra assessment. Pasobra e ultimo, e ultimo biaha ku ta tin assessment den un partido, e partido a kibra. Bo ta kòrda esei, no? Tambe, tambe, tambe kisas ta importante pa bo hasi, Alison. So tin ora kisas netamente bo tin ku realisá tambe ku the way we went about it no tabata the right way. Ke men, pa doloroso ke por ta, kisas e por hasta kumbiní e pueblo aki na lugá di No, pasobra esun nos ku tin nan tur a e, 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 e telenovelanan ku ta go on, go on No, no, aki pa ku mi, hendenan ta pa mi sirbiendo no nos por komprendé. komunidat realmente. No, pa mi no por komprendé. E ultimo biaha ku tin un assessment, e, e, esun ku nan a tin assessment dje a terminá komo bintinuebe riba lista di MFK. Dus p'esei mi a bisa bo pa no kuminsá ku assessment nashonal, si no bo ta yama ku di kuater bira sero fe awor aki, esei ta poko laf. Ta ke ke ta ta? Ba kibra mi soño, mi ta tin un soño. Bo ta kòrda? Ah, si, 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 Isidro Montes, su sigur, soño, sigur, Isidro su Montes, su soño. soño. E amo skibi ayer mi a manda e karta aki te ku awor aki ningun reakshon. Hopi bon kachó mi ta. El a manda bisa direktiva di No, mi ta kere, Partido a mi Nashonal. mi ta sigur, sigur, señora, mi ta kere Lo contesté. Hecho ta mi sa e candidatonan, mi sa como a henda nombernan caba, con ta para cu e candidatonan cu lo mester. Bay pa directiva? Directiva. So dia ocho mi a comprende ta ta tin directiva. Balie, balie, prom prom prome cu nos reclama nos cu nos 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 team, Nos nan ta team bay bisa man, nos cu nos partido, man tambe. e bisa pa pa nacional so nos ta cu Sí. partido man awo Hensley Koeiman, mi a tende cu e di cu nan, ñiki pa bosa mi mi ta keda cu No, Eso ta es cierto? imposibel. Na mes bo kere koe di Koeiman, Koeiman mester bin bek. Dikon? E kos ta simpel. Koeiman tabata minister na 2012, aso nos a lubida. Prome minister. Ken a ma, no! Prome esei. No, no, mi ke e ta prome minister, No, si mi sigui. no, esei, esei, meneer Klöppel no a rol in dje. Pero e prome bia, e tabata minister. Ta meneer Klöppel mand'é kas. Sí. Dus nos bo verwacht awoki ku meneer Koeiman a lubida antes di bai retira duna club a chance di drenta. Dus ta parse mi un logica si pensa asina, no ku meneer Club por kere ku mi ta bai bedank dun'e e honor ei. Ta bon di papia. Pero ami tin ku bisa riba e parti di retiro mes, lamentablemente trobe ami ta manera e kos ta mi put na lenga, mi ta kere ku e retiro di señor Steven Martina den tur honestidad a bini un aña i kuater luna lat. Ja. Mi ta kere e punto di retiro tabata diesnuebe mart binti binti unu. I no Dia ayera. despues mester gaan. Correcto. I tabata tin tur soort di speculacion tambe. Laga nos Correcto. ser sincero, Sí. riba e hecho cu nan no a drenta gobierno, cu lo el a entrega su retiro na e momento Sí, ey, mi cu ta e kere. puesto di parlamentario lo no tabata digno suficiente p'e. Anto uiteindelijk e ta blijk asina, paso aparentemente tin algo mas halto cu sirbi e pueblo. Ami ta kere, mi ta kere. Papia, papia, Kiko. No, pero ami toch, Kiko toch, di? a pesar di esey, a pesar di esey si, ami lo a bisa danki pa e sacrificio cu el a haci. Pasobra segun mi un homber di e taya ei tog di señor Martina e tabata un sacrificio pa el a bay parlamento. Anto esey esey por ehempel nos amigo No, di par Alison, no a esaki haci. si, esaki si, sorry. E tabata un sacrificio. Sorry. E tian- e Sorry, tian- e tian- e sorry, tabata un sorry, sacrificio? sorry, sorry, Alison. E Esaki tian- si e no. tabata un sacrificio? Esaki si no, sorry. E tian- e tabata un sacrificio? No, mi net net ma ma un breaking news te drenta aki. Net mi ta kaba No, un breaking no, news te Alison, drenta. no, E no. tabata un sacrificio. Pasobra Anto e ora mi ta kere nos tin ku nos tin ku yega na e konklushon paso mi ke men ta ta semanalmente nos ta nos ta tene komentarionan ta bati ku e parlamento tin nivel en tin kiko mi ke men E tabata e un tabata. sakrifisio di su ego bo ke men e ora. Por ta mi no sa pero pa bo bo tabata risibi sierto nivel di bida sierto konosementu Anto bo ta bai parlamento ku bo sa ku bo no ta bay logra net net nada. Bo kontribushon den parlamento no ta ta unu di bal la pena. Anto nos sa, nos sa tambe pasobra bo ta den un parlamento antes nos shornan ku nos a konosé un Don Martina den parlamento, nos a konosé Jopi Abraham den parlamento. Pa bo haña un idea di kiko nivel di nos parlamento ta ta. Ta pesey mi ta mira e sacrificio ta netamente bo ke hendenan ku por trece un cierto nivel bek den e parlamento tok. Pero bo no ta bay haya, sa bo a degrada un eilandsraad, nos ta pone nivel awor di eilandsraad ku un kua tegel un no tin tegel, típico nan e problemanan fundamental di pais no ta bini na diskushon. Dame un ehempel. Dame un ehempel. A laga traha un rapport, señor Caril Monte a laga traha un rapport hunto cu señora Römer e tempo ey pa bay un spari di 70 miyon na SBB. Di e 70 miyon aki 50 miyon lo a bay pa CMC. Bo sa cuanto a bay awoki? Cero. Sa dicon? E dochternan a bay corte, SBB a perde tur caso. Tur! Punto SB, Caril Monte a perde tur caso. Pasobra nan tabata sa adelanta sho nan SB a purba e cos y caba e no ta bay. Ya ki nan Toch si a Gerard tin insisti. razon. So Gerard a protocol te a bringa pa e dokternan pa Sí, sí, pa e pa e dokternan of pa su of pa su miembro di No, partido. sí, pa nan pasa ku Stewart 65 aña. Stewart tabata 28 riba lista di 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 Nacional. Correcto, anto e tabata Sa esun ku sa pa e SB dokter lo bringa of pa Stewart. Si bo dilante te otro Si bo dilante otro dokter dan supuestamente a bisa na No ta un issue, no ta un issue general. Pero pero bo bai un idea atrobe no kon e kosnan funciona. Pasobra awor aki mi ta defende mi amigonan den SVB, si ta si mi ta mi ta bisa mi, pero issue ta ku SVB a wordo obliga pa tuma e decisionnan aki. Awor aki tur decisionnan kai na awa. Kiko nan ta pone? Asina grandi SBB bolbe para un caso. Ami ta netamente considera cu nos mester hende na manera bo ta bisa cu conocemento, cu know how, di manera cu realmente nos por do a better job. Ki men nos ta controlando mandatarionan. Ki men como ta si controla si bo no ta domina e materia bo mes tampoco. Ki men Esey ta nos het is problema moeilijk cu Alison, het No, is pero moeilijk. explica Anto, no. anto Bo a comprende sacrificio No, no, no. Mi ta comprende cu sacrificio ta uno uno di ego, pero pa un persona cu a drenta politica yama su mes un sirbidor, Anto e rei, Mi bo komprendé ta komo por a yam'é un sakrifisio basé di kurason, òf bo no hasié? Mi no sa, mi no sa kon e ta bai kurason. Pero echo ta, ami lo sa ya señor Koeiman tur klase di éksito. E próksimo e line, no tin duda No, señor ku ta Martina, nos señor amiga. Martina bo ta deseá éksito. No, señor, señor Martina, mi ta deseá tur klase di éksito. Anto no tin duda ku e opvolger di dje lo ta nos amiga Giselle McWilliam. Sí, bo ta kere, ni no Joel Plat. Mi ta kere nos a papia kuné. Joel, Joel lo bai pone su mes disponibel lo ta kere pa. No, no, mi ta, E no ta klaar no. Mi no ta kere e ta bai pone su mes komo kandidato kontra, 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 kontra Giselle. Anto ami komo su amigo lo deskonseh'é pa hasi esei tambe. Tuma bo tempu. No Bira tin pura. madurá den política. Yong, bo ta tur yong ku tin. Tin tempu. Giselle tin mucha kuantu aña mucha tin? 24 aña? No, Mi mas. tin mas ku mi mucha, so mi yu mi yu mas chikito mas grandi kuné. Ke- Dus mi tin mag yama yama plet ainda. E ta madurando, e ta riba bon kaminda. E ta bai bon, e ta bai E ta bai bon. bon. He's making it. Anto e sa. Kelle ta kelle ta bezig. Korekto. E ta Anto bai ta un bon. gai ku ta tende, anto e sa ku e por yama mi ki ora ke ke, kuantu ke ke. Mi ta pa scuchele, dus e no tin nun niun pura, no bay haci cos cabesura, bay pone su mes como candidato contra Giselle. Esey no ta bay. Cualke otro hende den partido cu ke haciele, laga nan haciele. E tur keda sereno, trankilo, su tempo ta yega. Pasobra Giselle tambe tin cuanto, 50 aña, ta cuanto. Sa papia edad di hende muhe. Ah no? Ok, sorry, sorry. A mucha honra. No, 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 Etienne, nos a yega na un etapa, nos a emancipa di tal forma cu mi ta kere ta cu orguyo bo mester bisa bai yega 50, 50 and fabulous. Anto mi tin mas ke bisa tambe, so Giselle ta. Ta pasa 35. Ya toch, ya toch. A mi ta bisa otro. Ey, nada, nada malo pa un señor di edad ey. Bai yega, ey, bai yega. Bo sa ta cuanto no a yega? Como? Nos, nos tin hunto cu nos. Ah, prome cu mi sigui Lilia, Angelo ta manda felicitacion pa Chompi Kras, Abel a cumpli 88 aña, di parti di Radio Hoyer, Tribuna Popular, Chompi Kras, un fiel oyente, mi a comand'e akinan e ta di Radio Hoyer. Tur cos bon, felicitacion. Shalin Smith tambe a hasi aña awe. Shalin, tu mucha nuebe, eterno. Di Partido Nacional. Shalin ta haña felicitacion di tur hende di Partido Nacional. Es un abrazo. Dus awe na reunion tin bolo no? Tin bolo cu cu salu. Angelo tambe ta manda felicita Shalin Smith. Tur cos bon di parti di Tribuna Popular. Tur cos bon Jonan. Bon. Giro, Giro Holding. Pober bishitanan fino e bor ku nan ta sinta aki den. Eh, eh. Huntu ku nan, nan tin pasenshi. Nan, nan tin pasenshi pasobra nan a kue Giro i nan a mustra Hulanda shonnan asina ki ta traha. Asina ki ta primintí, anto ora ku yu Kòrsou bisa ku e ta kumpli, e ta kumpli. Entretantu nan manda par di miyon direkshon di Hulanda pa mustra nan ku nos no ta mòrs, ku nos si ta kumpli. Mas o menos 49 miyon ta ina? 49. Camillo ku Tom, shonnan bon bini, bon bini awe minta serka nos aki na Tribuna Popular. Felis meinta oyentenan, felis meinta Etienne, Etienne, Manuel, Rochelle. Alison. Alison, felis meinta. Kontent di ta aki nan serka boso. Te dos direktornan di Giro Settlement Holding, e nomber ta kompleto? Asina ta, Ya, no? Giro Settlement Holding. Mane bo di? Korekto. Introdusí bo sa mes, bo nomber kompleto pa e oyentenan sa ku ken, anto pa nos kuminsá pa bo splika nos e kos bon ku nos por hasi aki na Kòrsou tambe. Awèl si. Nomber ta Camillo Bakhuis. Yu Kòrsou, direktor bestuurder di Giro Settlement Holding. Thomas. Thomas Domhoff, Yu Kòrsou, direktor di Giro Settlement Holding. Danki Camillo. Sí, ta. Sí, loke nos ke ilustrá ku nos hendenan tambe por. Nos a manda kuantu mion Hulanda pa mustra nan ku ya kaba nos ta riba bon kaminda? 49 mion. Laat nos, laat nos papia ku nan dje kaminda ku nan a kana eigenlijk di komienso na momento ku ma nan dise laten we bij het begin beginnen. No boso a kuminsá konta nos un tiki dje trayekto ei na momento ku boso ta wòrdu aserká boso ta kuminsá e tra e werkzaamhedennan. Si e trayekto kuminsá ami semper ta kuminsá e historia pasobra el a kuminsá un tiki mas ku mi i despues ku ami a join tambe dia di San Nicolas binti binti. E minister di Finanzas anterior a yama mi, bisa mi, Tende, mi tin un challenge aki, e cuestion di Girobank ey bay APC e no a logra. Na e momento ey tabata e ultimo tentativa cu APC lo a take over Girobank. Anto awor aki nos a bin cu un cos cu yama un special purpose vehicle. Imagina bo usando e palabranan ey na Corsou. Nunca nos no ta tin un special purpose vehicle. Pensa, bon, ta ki e cos sexy aki ta? Anto el a splica mi. Puntra mi si mi ke bira director pa start up e cos aki from scratch. Ke men niun hende no ta tin niun idea eigenlijk. E ta riba papel pero con bo ta ehecuta un institucion cu ta eigenlijk bay loke nan ta bisa na bon papia wikkel af tur loke a sobra di Girobank. Anto n'e momento ei tambe nos ta tin dos miembronan di comisario, raad van commissaris tambe dos en bes di tres ke men nos a cuminsa echt cu un Un operashon skeleto. Mesora nos mester a risibí e sèn di Hulanda pasobra parti di e solushon ta ku Kòrsou lo haña 170 mion florin pa paga 2030 depositante te 1.1 1.2 mion i ya mart e sèn mart 2021 e sèn ei a drenta. I nos a kuminsá paga tur e depositantenan ku a bini un branch di Girobank, sea na Janwe na e momento ei òf na Skarlo, pa lanta nan sèn. Sera nan kuenta, lanta nan sèn. Paso Girobank de facto ta failliet, e ta cerrando y nos a sigui pa eigenlijk pa regla e pagonan ey. Danki Dios paso e cos aki bo no por draai bo so. Nos a haya 9000 fianza como laat bisa garantia di pago bek paso di un manera of otro Giro Settlement Holding, nos a leu mai nomber largo ey nos a yama e GSH, GSH tin cu paga bek Hulanda cu tur loke e fianzanan cu Girobank ta tin ta rende y e cos ta hopi grandi. Camilo a join na juli y fo'i oktober aña pasa tambe nos RVC ta completo y eigenlijk fo'i juli ora Camilo a join tambe nos a cuminsa echt opera di forma serio y loke tambe tin ta cu bo tin cu focus. Mi despues nos a drenta den e detayesnan con nos haci'e. Pero e kos ta ku si bo tuma un trabou over asina, asina difísil, anto ku ora nos no ta banko, nos ta manera un enkassobureau, nos no tin mag di duna fiansa adishonal. Ke men si Etienne tin un fiansa esei ke Girobank ku m'a heredá na GSH i nos tin ku restrukturá, mi no por duna bo sèn nobo. Tur banko semper por duna bo 10.000, 20.000 nobo, anto bo ta hasi un pakete, bo ta restruktur'é. Ke men bo tin ku haña solushon. Fuera di duna sèn nobo tambe. Sí, la mi la mi bisa esaki tambe. Amo wòrdu benaderd dor di Centrale Bank. Ke men Centrale Bank a recruit mi pa e tarea aki. Dor ku mi tin hopi eksperiencia den collections. Amo a traha un un di e bankonan mas grandi den den Caribe, sentralisá e collections huntu ku e team tremendo ku ta tin na e banko e tempu ei. Ta centralisa tur e collectionsnan na Kòrsou, ke men e kobransanan tur ta wòrdu reroute via via Kòrsou. Anto base di esei, meneer Thomas di e nos no ta un banko mas. Anto yora nos ta un collections administratiekantoor. Anto ku e experiencia huntu ku e experiencia extenso ku Thomas tin tambe, nan a buta e team aki huntu. Anto manera bo di awor ei, Etienne, nos ta hopi orguyoso di e logro aki, pero nos a hacié nos dos so, nos tin un GSA team tremendo tambe in place. Anto mas importante ainda e fiadónan cu a cumpli, anto cu ta di buena fe, anto nos ta pidi nan tambe pa keda cumpli, pa pasobra e logro aki ta relata na aña 2021, anto pa 2022 nos mester sigui asina 2023 cu tur añanan cu ta bini. Paso en total nos tin 471 miyon pa duna bek. 170 miyon na Hulanda, anterior di 301 miyon na e 30 deposantenan grandi ku ta schoolbestuur, pensioenfonds ku tur eseinan. Ke men. Awor, kon bin, kon bin boso a hasi skoho pa laga eseinan bai Hulanda i no pa e hendenan ei promé? Ja, esei tabata eigenlijk vastgesteld kaba den e uitkeringsbeleid ku e tempu ei Centrale Bank ku Minfin a haña un akuerdo over di esei. Enton mi ta kere huntu ku Hulanda tambe, Hulanda di bon esaki ta un fiansa ku nos no a konta riba dje, anto un di e voorwaardennan ta manera esei drenta boso kuminsá lòs af nos promé anterior i despues e depositantenan ta haña nan sa. Ke mende esei no ta nos eskoho. Esei ta un, un, ja, un politiek besluit. Korekto. Sí. Pa fia e 170 miyon. Juist, juist. E 170 miyon ta bon pa splika ku tabata destiná pa paga tur e depositantenan te un máksimo di 1.2 miyon. Amen. Korekto. Así Korekto. mes. Esei. Anto, Rei, ta bin e punto, boso ta konta bo ki kosan tin efo riba kaya ora ei 471 miyon, di kual 170 miyon lo mester bai pa paga Hulanda bek, anto 301 miyon ei lo mester bin pa paga e e 30 depositantenan grandi ku a keda ku mas ku 1.2 miyon. Entre nan tin un mi ta kòrda di ku ta di No, no, esei esei SOB ta ku chikitu. Esun di Ontvanger, pasobra bo ta tin un sederactie kaminda ku PDVSA tabata debe segun 45 miyon na belasting na ontvanger. Anto nan ceder esey na dia cu Giro tin cen pa paga gobierno. Boso ta verwacht y kere cu boso ta bay haya e fondonan aki tambe? Wak, bo sa, e ta un bon pregunta, e tur hende ta haci e pregunta, pero bo tin cu ta hopi diplomatico pa no cria expectativa robes. Ne, pa kuminsá, nan a kria GSA pa diesinku aña. Anto, pa kolmo, nan no a verwagt ku nos lo a saka mas ku 170 mion. Ke men, e promé rospondi ta, probabelmente e otronan lo no haña niun sèn èkstra. Pasobra e manera ku nan a. analisá e portafolio di e fiansanan ku a bin di Girobank pa GSH tabata hopi abou. Ta tin un konsultoria eksterno ku a hasi assessment etcetera. Ora nos a drenta nos a reevaluá e kos nos a mira ku tin mas potensial. Ke men tin mas sèn ku 170 mion i alias tambe nos no mester di diesinku aña pa paga bèk 11.3 mion tur aña pa Hulanda despues sera porta. Ke men nos ta bai hasi mas kos pa paga bèk mas lihe i saka mas sèn. Awor bo ta yega na e pregunta, kuantu mas sèn nos lo por saka pa tra pa paga e 300 mion ei? Nos no sa. Eerlijk nos no sa. Mi por bisa bo awe nos a saka shen mion mas, por ta ku tempu tambe nos a saka 120 mion. E klu ta pa nos sòru pa tur hende sigui paga nan fiansa. Nos ora nos yega 93% di e personanan ku nos a di e fiansanan ku nos a heredá no tabata kumpliendo. 90 ku ta un kos ekstremamente. Bueno, bueno, bueno. Tin un kos pa nos bai un chulia. Si. Bo ke splika mi ku no ta tin un maneho pa kobra ku bo yega 93% di hendenan ku a fia no tabata pagando bek? E por lo menos no regularmente, pero nan no ta cumpli. Wak, den e sistema bancario bo tin un cos cu yama non-performing loan, un fiansa cu no ta cumpli. Esey ke men cu por ta un hende ta paga un of dos bia pa aña of e no ta paga at all. Si, esey no tabata pasando di e manera adecua. Pero bo tin cu imagina bo tambe, y mi tin hopi empatia pa e team di Girobank. Nan a pasa door di hopi cos, hopi cos mes. Tin dia nan ta bisa bo bay links, Otro dia un director nobo ta bini bay rechts. Nan a pasa door di Camilo Dami Dies, un director, sí, 10 director sí. den 8 aña. Sí, sí. Pero no lubida e parti Mi- aki ta importante ku ku dikon asina gran parti di e portafolio tabata non-performing dor ku nan a freeze e sèn di e fiadónan. Ora bo freeze mi sèn, anto mi ta bai sigui paga mi fiansa. Pasobra bo ta freeze mi sèn ku mi por kome kuné kasi nada mas. Ke men ora aña pasá nan a a tur hende, tur e depositantenan a haña nan sèn te 1.2 mion, e yori eigenlijk e goodwill a bin bèk, anto e fiadó ku ta loyal na na Giro ku ta danki Dios enorme i balornan tambe t'ei, ku nan ta sinti ku nan mester kumpli ku esei, anto yori nan a kuminsá paga bèk. Ke men Thomas ta tin rason pero ta tin Laga nos pensa diferente rason dikon eigenlijk e fiadónan bisa bon, basta awor. Pero un kos, un kosita keda na mi Michelle, no keda si ku bo por hasi un rekensommetje. E e e e portafolio ku haña total e ta un ku tin mas ku 471 miyon den dje? Sa riba riba ya caba riba un par di otro programa a bisa cu muy probablemente pa nos saca 301 miyon esey si ta mi ta kere e no ta realistico. Awor e pregunta ta cuando nos ta bay saca. Nos ta bay logra saca 200 of 100 miyon pero 300 miyon si si nos wak e portafolio ey bo no ta bay sake den dje cinco aña. E ora ey nos lo mester bira Año. Mi ta kere tin manera di di drecha esei tambe, pero ora nos tin ku kambia bira banko di gobièrnu òf algu pa nos por kuminsá finansiá e pasobra ta un par di fiansa hopi grandi nos tin i e empresanan ei eigenlijk nan mester di sèn pa nan por restrukturá, anto e ora ei bo ta restruktur'é di nobo pa un 20 aña, anto e ora ei interes ku e prinsipal ku ta drenta nan por ta esei si por hiba nos Ta yega un 300 mion, pero ku un horizonte máksimo te awor ki pa gesa di 15 aña, no ta kere ku Si bo nos ta lo yega e si bo ta papia di por ehèmpel kolektá bèk un shen mion, 200 mion, you name it, kiko e e sekuensha di pago lo ta? E ta e tin un volgorde òf boso lo ta partié na ratio di loke tur hende tin lo lo tin ku haña etcetera? Kon e parti ta bai? Sí, e parti ei ta konforme e uitkeringsbeleid, manera nos a bisa awor i kaba, ku ta eigenlijk Un politiek besluit ku nan a tuma, ke men kada aña ofisieel den juli mester bai un bedrag di 11.3 minimal mester wòrdu transferí na e fiansa ku Isla Kòrsou a tuma di Hulanda. Anterior i nos ta obligá, esei tambe mester bisa, ku nos no por keda sinta riba sèn, ke men tur sèn èkstra ku ta riba djesei nos mester transferí tambe mesora. Ke men den e sentido ei kada aña bo ta. No, no, mi a comprende esei, pero ora bo kaba, mi mi pregunta esaki, ora ora bo a yega Hulanda ta afbetaald, e e esnan lokal e ori por ehempel ku tin ku prorata e ta, ya, esei ta. Tin un detaye paso por ta aki un par di aña e kos e ta bini bek pa morde nos den nos bosa unda, e e. Tin un frase den e uitkeringsbeleid ta bisa pro rata, maar de minister of un kos asina dat de overweging is om partijen met een groot sociale impact mogelijk voorrang te geven. Ke men bo por imagina bo ku ora e momento e yega por ta un schoolbestuur ta en sèn un tiki mas lihe ku un otro institushon. Men esei, pero esei ta un. E tin un financieel mas fa, mas, mas fuerte, anto e esun ta mas vulnerabel riba mercado. Juist. Pero esei ta un discus, esei ta un decision, mi ta kere esei ta un decision di politic, minister di finanzas y of hunto cu Banco Central, na e momento ei. Ke men nos ta schuif di la, awor aki no, no ta bal la pena pa discuti ken ta bai no, pero mi sa cu cierto, E momento ta bai yega. E 30 nan, ke sa por ta caba, si no ta bai voorrang of no. Het is een theoretische discussie. Prome nos tin cu clear Hulanda pa nos bay den e discusion. Awor mirando e manera cu se ta acercando e problematica aki di e treshen un miyon cu mester bini acerca, ta dimas mi puntra e ora ey cu e parti di Banco Central ta nifica cu e ora ey bo no por wak den boso direccion pa haña un solucion di e 267 miyon sigur e ora ey pasobra Bosan tin problema mes pa paga e depositantenan. Dus tur kos ta indiká ku pa 2024, 2025 pueblo di Kòrsou lo mester tuma desishon pa kuminsá paga e 277 miyon numa pasobra seka bosan nan no paga niun florin. Sa Alison, e esei ta nos a traha hopi resientemente ku minister di Finansas. El a emití un un pers komuniké resientemente tambe unda nos a kuminsá Eigenlijk destaká pa hende no brua e 170 mion di Hulanda i e 300 mion èkstra ku nos tin ku paga ku e 272. Eigenlijk e debakel, si bo ke usa e palabra ei di Girobank, ta loke ku mi a bisa, ta 471 mion plus 272 mion, einan bo mester no siega pariba di 700 mion. Ku presidente di Banko Sentral tambe a splika na parlamento un tempu atras, mi kere dos luna, dos luna i mei atras. El a bai ku e rekensommetje ei. E 272 mion ei tabata un vordering ku Banko Sentral ta tin riba Giro, Girobank. Paso den, ya, e Girobank tabata den nan skochi, nan tabata manehá e institushon i de bes en kuando dor ku e institushon tabata swak, nan mester a buta sèn. I e sèn ei a totalisá 272 mion. I ke men momento ku nan a bin ku e solushon ei ku Minister Gijsbertha yama mi dia di San Nicolas bisa tende Special Purpose Vehicle parti di e solushon di e Special Purpose Vehicle ta ku bo no ta buta e peso ei tambe riba GSH. Bo tin e vordering ku Banko Sentral tin, un hende tin ku ten mee over. E ora ei a disidí ku Land Curaçao lo a tuma over e vordering ei i via e subida di license fee na e momento ei, ya ku e license fee ta pasa tambe via Banko Sentral mes, bo ta bisa Banko Sentral, ey señor, abo ta run mi kuenta di license fee, bo ta subia, bo mes ta enkasera pa paga bo mes bek. Esei, di un forma hopi simplístiko, esei tabata e idea. Ku señor Amerigo today semper ta bisa over my dead body ku e kos ei ta bai subi pero tin ku haña un solushon paso aki un dos aña BDO of whatever otro accountant ku ta di Banko Sentral ta bai sinta ku e Banko Sentral bisa tende kiko ta bai pasa ku e vordering aki ah nos no ta kere ke ta inbaar ah si no ta inbaar bo tin ku boek af kiko ta pasa ora bo ta boek af bo kapitbel vermogensbasis ta kai anto ken ta obliga pa zuiver aan e vermogen Pais Kòrsou ta den linksom of rechtsom. Nos no ta skapa. E pais ta bai paga esei tambe, pero nos no tin nada ber ku esei. Sí. Awor, tin un par di hende ku den korte a wòrdu sentensiá ku nan debe. E debe ei ta pa boso ta bin? No. No. Pa ken ta bai? Pues splika un tiki mas ki porque men hende ku a wòrdu sentensiá, pasobra e hende ku ami tin den mi kabes a wòrdu sentensiá pa otro kos. Tin dos. Tin esun ku a wòrdu sentensiá pasobra ku el a tover ku Sèn di Banco di Maracaibo segun mi. Okay. No esei, pero huntu kuné, huntu kuné ta tin un otro director mas di Giro. Klopt. Ku a nan a yega na un montante segun mi di 7.2 miyon. Si. Ku ta tin ku manda sèn over riba rekening di mama ku ku ruman ku tanta. Si, korekto. Esei tin ku bin bek pa bosan? No, no. Esei e parti ei di e, laga nos bisa, e Giro dossier. E parti ei no ta den nos enkargo. E Giro Settlement Holding tin ta lòs VGPD. Esei ta un parti ku ta kai bou di Sentrale Bank, ku Sentrale Bank huntu ku su huristanan, anto huntu ku e maneho di Girobank ku ta ei ainda. Pero dikon, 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 dikon Bucheville? Buchi buchi win di banda bou si tin ku paga bosan anto nan e sèn ei no ta bin seka bosan. No wak e sèn laga nos bisa si e sèn bin bek e ta bai tapa e buraco ku nos tabata papiando awor di dje esei mi tin mi no tin duda na esei pero esei no ta kai bou di nos enkargo anto no lubida ku Centrale Bank a drenta den Girobank 2012 13. 13 y 13. echt direct 2015 nan cuminsa maneha. Juist. Anterior ei eigenlijk VJO rei nan a cuminsa haci nan dossier opbouw, busca informacionnan, build up nan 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 caso den corte, eigenlijk pa hiba e hendenan dilanti. Ke men esey tabata ya di mes bo ta laga esey unda e e sabiduria y e laga nos bisa e informacion ta, anto nan a scoge di eigenlijk Kita nos fe dje pida ei, anto pa laga e enkargo di e kasonan ei bou di nan mando. Anto e sèn, si sèn ta drenta mes, mi tin sigur ku nan ta bai tapa e diferente burakunan ku tin. Bosan tabata den Staten huntu ku Centrale Bank? Si, klopt. Ki ròl tabata ta eigentlik di bosan ideanan? Tabata gewoon pa yuda Banco Central ora ta bin pregunta di e parlamentarionan specificamente over di GSH cu por ta Banco Central, aunke nos a reporta pa nan regularmente no no tin rospondi, nos a sinta einan pa yuda nan gewoon. No, pero no lubida, Minfin a pidi nos pa bin einan. Ta Minfin y no Banco No Banco Central. Banco Central ta tei tambe, pero ta Minfin a pidi nos pa pa sinta aden. Anto pa duna advies, laga nos bisa si tin pregunta ku ta direct relatá na Giro Settlement Holding, ku por a duna respondi mesora na e na e parlamentarionan. E Minfin ta masha genial. Pasobra un cosa ku ta mi straño ku e Minfin no a kontestá ningun pregunta durante e reunion ei. Al kontrario, el a bisa ku no, e minister, e presidente di Banko Sentral ta kontestá i no e Minfin pasobra e no konosé e dosier. Ta esei tabata e punto. Pero bin bek riba e asunto di. Ora, ora, nos bai un break comercial. Ora nos bini bek, nos ta pa bo hasi bo pregunta, pero tambe mi ke sa ku bosan deseo ta pa bira un banco mayon Dios ke si of no. Compartiendo momentonan di goso y alegria, semper bo a sa di celebra esakinan cu mi. Simianan plantá for di yòn a duna fruta positivo den mi bida. Construyendo na mi desaroyo y futuro. Mi no tin palabra pa gradeci bo, mama. Cada dia cu bo ta un dia special. E sabiduria y experencia cu bo a pasa over pa mi a haci mi e homber stabil cu mi ta awe. Caminda cu bo ta, mi sa cu bo ta bon. Danki, mama. Laga cada momento conta. Empresario, bo ta kla pa haña bo selular Samsung Galaxy S ku hopi mas data? Flow Business tin un oferta spesial pa bo, e empresario ku semper ta on the move, semper ta on the go. Sí, awor ku e paketenan mobil di Flow Business bo ta haña hopi mas data, yamada ilimitá i ademas un celular Samsung Galaxy S. Tur esaki pa solamente 139 florin pa luna. Kla pa Flow Business? Pa mas informacion, yama nos na 9332 of bishita Flow Business Store na Colon. M'a lucha henter mi bida pa yega kaminda mi kier a yega. Ku trabou duru, pasenshi i un tiki fe, m'a risk'é. I at'é, awe kashaka bòltu. Suerte a hari ku mi tambe. Kachaka bòltu, wèl, ta kachaka bòltu pa mi tambe. Esaki por ta bo. Basta bo bai p'e. Kòrda, kumpra bo pida brièchi pa asina bo ta den e promé premio di mei miyon florin, ocho di sèptèmber 2022. Ata bo sa! Wara, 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 wara! Nos tin mas premio èkstra! Mas premio èkstra pa bo! 25 bia mil florin! Ki mas bo ke? Ata bo sa! Ehè! Brièchi! Cansá di para den rij y ora bo yega na beurt nan ta manda bo cas bek y e servicio fatal? Awel pa tur e problemanan aki tin e solucion, E-Zone! E-Zone ta e provider cu bo mester. Djis haci bo bestela manera bo ke y E-Zone ta ricibiele pa bo te aya na Merca. Tur bo bestelanan por bin via di avion of via di barco. E-Zone, lié y confiabel. I asta pa pasa e bestela via di nan mes ku nan Easy Shopper. Subi www.getezone.com i registrá gratis. Òf pasa serka nan na Dòkter Virgosonweg 14 A den gebou di Martina Plumbing. Òf yama nan na 736 51 86. E-Zone, lié i konfiabel. Pakiko paga full prijs pa bo factura di mobil si bo por paga mitar? Combina bo chip y hybrid plan cu bo Flow internet na cas y split bo cuenta di mobil den mitar. Keda full konektá sea na kas òf ora bo subi kaya i spar 50% riba bo kuenta mobil tur luna. Ganganazo! Ademas, haña 40 gigabyte di data pa kompartí ku tres persona. Plus, risibí un tablet Samsung A7 Lite gratis! Bishitá discoverflow.co pa mas informashon. I nos te, nos te bek. Shona, mi ke partisipá. No, skucha bon, no bai kaya kaya si bo no tin karchi. No bai kaya kaya. No por. Vol is vol. Vol is vol. Karchi a kaba. I tende kontento di tende si ku nos tende ku shonnan. Kos ta bon. Kos ta bon. Kos ta bon. Tende konklushon nos tin yega Alison. Si. E ban topa lo ta un éksito. Great. Ami no tin karchi ku men boso lo no ami. Ni tampoko no. Tur e fènan ku a manda puntra mi ku nos lo topa no mi no tei. Ami ta ami ta manera Jandino. Nada por nada suazo. Mi tambe tin ku kome. Mi su kome ta kome mi tambe tin ku kome. Nos no tei. Abo tin karchi Alison? Si. Bo kaya kaya? Claro. Ke bo ta bai kana den kaya? Nos mester ta den kaya. Bale pena. Abo ta den kaya Cristian? No, mi no ta den kaya. Pa mi si kos ta malo di bèrdat. No, pero ami ta den kaya. Abo ta den kaya? No, ami ta den kaya. Ami, ami ta bisa, mi ta bisa ku kos ta malo. Kos ta malo di bèrdat. Mi tin fiesta, por ta despues mi ta dal un tèk, Si, pero. mi mester bai kaya kaya pasobra kaya ta papia. Kaya ta papia. Tin den bo ta intende. Ami Ami e, ami den e kayanan ku mi ta kana bo ta tende kon nan di bèrdat. E hendenan ku ta den e kaya awe nochi kos ta bon pa nan. Pero lo bo no tende nada. Toma, bo ta ei? No, ami ta ei, ami ta ei. Mi, mi famianan nan di bo sa no kos e ta bira asina yen ku mi yo anto e yunan si gusta bai wak eseinan pero nos a disidí too crowded pa e bai ku huntu. Ami si lo e leuk pa bai pero lamentablemente di bèrdat bèrdat e situashon no ta deha. Bale la pena papa. Bisé bisé por ta riba viaduct. Topa mi riba brug. Pero mi a comprende cu nan ta bay bus tur hende di e unda nan ta bay parkeer. Ke men bo no ta bay tin hopi fluho supuestamente di canamento entre e lugar dje evento cu unda bo tin cu parkeer. Cu mayoria di hende ta bin cu. Pero unda nan ta para, unda tin pa, e nan ta punto tambe. Waaigat ku ku un par di otro lugar. Ah, esei tambe nan manda punto ku unda unda nos tin ku parkeer. Direkshon di Corendon, Waaigat ki lugar ni mi ta kòrda. No, tampoco. Tur ku bini pafó. Si. Si. No no basta leu, bo no por yega serka. Si. No. Hospital, kaminda pa bai hospital ta tene liber pasobra pa nan no hasi. Si, mi ta kere ku nan a mester tene kuenta i pone bo wak riba nan pa garantisa ku Niun hende parker den e área bo drenta. No, pero tráfiko por na un momento dado. No, mi ta kere ku. Polis, mi ta spera i resa pidi Dios pa polisnan te avenochi riba kaya pa tene e vianan. No tin duda ku e kondishon tene kuenta ku e tipo di kos den. Sí, mi tambe ta Ku nan lo kere. hür un crowd management, dus un crowd manager ku por por maneha e kos ei. I tal kos nan lo tene kuenta kuné. Mi no tin duda ku esei. Tanan, mi ta kere, tanan ta bezig, tanan lo ta no. Ta kai, ta kere tanan lo ta, su team lo ta hasi ale. Mi ke mi bek mi ke tok hasi un pregunta ku ta mi preokupa hopi tempu kaba, ta e echo di e 277 miyon ku Banko Sentral a hinka inyekta den giro, anto mi ta puntra mi mes ki boso ta pensa riba esaki? Kon por ta posibel? Boso no tin eksperensia ku ami no tin, pasobra ami e uniko winkel ku mi a dirigí ta esun di Leeflang, ta un bentana ku ta bini li, ta e uniko ku mi, pero mi ta un kos si ta indigná mi ku mi mes ta bisa. E florin ei no mi tin ku hañ'é bèk. Kon Banko Sentral por a keda injektá e sèn ei sin un garantia ku e ta hañ'é bèk? Bon pregunta. Esei ta un bon pregunta. Mi ta kuminsá di bisa ku de beste stuurlui sta na wal. Kòrda bon, e tempu ei nos no ta tei, nos no ta tin informashon entrante di e di e e posishon finansiero, pero si bo tende un bedrag kuantioso asina, si 272 mion, ya, E ta e ta e ta raise a few eyebrows manera nan ta bisa anto e ta e ta hopi e ta hopi. Mi ta mi ta mi ta mi ta considera loke bo ta bisa berdad bo no tei bo no conoce e portafolio realmente pero den reino mi ke meen algun aña prome tabata tin ehempel di por ehempel DSB bank na Hulanda ke men bo tabata tin ehempel. di kon e historia aki ta kaba. Pa nos a tòg aventurá di e manera aki, hinka sèn aki na nan ke men Mané Alison ta bisa mi tampoko no tin mi ke pone mi mes komo un persona sin konosementu at all riba e materia aki, pero gewoon track record nos a mira e kos aki go wrong na Hulanda. Ke men ku nos ta kere den e kleinschaligheid aki nan ku nos si lo a los het op, ke men sintá na banda gewoon mi ta pensa mané nee niet doen. Si, bo sa, bo, ya, e kos, e kos ta hopi difícil komo un persona, nos komo direktor ku ta den e, den GSA, pa bo bisa sierto kos. Loke bo ta ripará ta ku nos hopi hende na Kòrsou ta kere ku nan ta bankario, miéntras ku nan no ta bankario. Laga nos ta eerlijk. E berdadero bankarionan, hopi di nan bo no sa di nan, nan ta ketu, nan ta hasi nan trabou bon i bo no, nunka bo no ta preokupá ku nan institushon ku ta bai enfrentá problema. Anto bo sa si nan ta enfrentá problema nan ta solucion'é tambe. Esei ta punto un. Por ta nos no ta tin suficiente bancario, ègt bankers na Kòrsou pa run vários di e e institushonnan. Esei por ta unu. Di dos, bo sa un banko sentral kòrda e ta un konstrukshon tambe ku tempu. E Banko Sentral di Hulanda tambe a madurá hopi ku hopi tempu i kiko nan a hasi? Nan a kuminsá kontraktá tambe bankers. Ora Nan a kuminsá fo'i tempu di ku di Enron, Merka, e e financial crisis. E Fed tambe a kuminsá rekrutá hopi bankers tambe di merkado. Dikon? Paso si bo ta djis un beleidsmaker, wak, si bo puntra mi mañan si mi sa kon mi lo por leid de centrale bank om de tuin, probablemente mi sa komo banker pasobra bo sa kiko bo tin ku hasi pa bo fake un beleidsmaker. Ke men kiko bo tin ku hasi komo beleidsmaker e ora ei? Bo tin ku sòru pa bo tin un par di èchte bankers na bo banda ku ta bisa bo wara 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 no lesa e kos aki di tal manera òf òf ah e ta primintí ku e e e ta bai drecha su compliance segun un plan durante sinku aña etcetera. E ta un manera di kumpra tempu pa tene bo na liña. Ke men tin vários vários método ku un banker lo por usa si e ta di mala fe. Ku un beleidsmaker ku nunka no a operá un banko, nunka no ta bai kapta. Esei tambe ta un posibilidat ku ainda tabata eksistí por ta den nos Banko Sentral tambe ku bo tin hopi beleidsmaker i tiki banker. Nan tambe ta madurando tambe. Mi sa sigur de laatste par di aña tin un programa di kambio di kultura, transformashon, profeshonalisashon. Nan a krea un departamento di resolushon. Antes bo ta tin toezicht so. Nan tin un departamento ku ta Hasi cross toezicht etc. Nan ta bezig ta restructura hasiele mas maduro pero ya giro a cay tussen de cracks no. Mi ta comprende mi ta comprende e explicacion pero tin un cos tan basico si e cos tan basico cu ami ta mira den e asunto ta responsabilidad esey ta con cu bo mire fe un principio nos papia di responsabilidad nos ta yega awor na un situacion caminda total giro a perde shete miyon. Mas ku shete shen mion. Mas ku shete shen mion. Anto, ken ta responsabel? Niun hende. Niun hende no ta responsabel. Anto bo tin bai bek riba e tabaksblad ku nos ta konosé, bo tin esun di London ku ta Cadbury. Tur e kos ta ei ta kosnan ku nos a bin siña despues. Nos koe e geval Enron. Pero di Enron a kai no, Arthur Andersen a kai pareu kuné. Akinan e countskantoor a sigui haña trabou di gobièrnu i nada no pasa. Esei mi ta kere puntra tambe. Na boso oordeel eigenlijk, ken tur mester wordo pone responsabel pa esaki? Rochelle, mihó bo crucifica Stima nos, pasobra e ora ei djaluna nos ta yega, nos ta Dicen ta mi Rochelle, pasobra. Cambia de lugar. E konan. Wak. Wak, un kos nos por bisa, e nunka e responsabilidat no ta riba un, e ta un kompartí i i bo tin ku wak ki tipo di ròl naturalmente Banko Sentral ku e maneho i e struktura ke ta tin den momento ei tabata hunga eiden, por ta ta tin situashonnan individual tambe di sierto aktor tambe por. Bo tin ku wak e ròl tambe di ministerio of gobierno paso con cu bay bin tambe bo mester di un tipo di control riba bo institucionnan financiero tambe un gobierno no por bira blindsided bo sa di repente den den crisis door di un un banco cu ta kibra eigenlijk. Ke men tin un pa e ta kompartí pero bo sa Alison al final de la kuenta pueblo ta paga bo sa no na Hulanda tambe nan tin e garantiefonds pero e garantiefonds e ta bira yená dor di e bankonan i e bankonan ta yené dor di kobra nan klientenan un tiki mas sèn riba kada transakshon einan tambe al final de la kuenta ta e konsumidó i e pueblo ta paga solamente einan e ta paga gedoseerd. E ta bai den un pòchi, ora un banko kibra manera DSB e pòchi ta paga e no ta hasi doló Pasobra tin tantu. tin na Kòrsou nos no konosé e e ganansiefonds ei segun mi. No. No, Nos no a instruí. korekto, korekto. Mi ta kòrda te den tempu 2008, 2009 ora ku bankonan Hulanda kuminsá kai tabatin te ku 100.000 euro segun mi nan tabata Bo sa ku Hulanda kambi'é. Na e momento ei e garantie no tabata 100.000 euro, ta dor ku otro pais ku a drenta den e mesun krisis a kuminsá paga 100.000, E ora e Hulanda di bo sa nos tin ku subi e 100.000. Kiko a pasa? Nan a chupa e fonds asi e basta bashí, anto e despues e banko no mester a yena un tiki mas lihe. Pero en berdat el a e no tabata 100.000, mi ta kere e tabata 10.000 of 25.000 euro, nan nan a subi e mesora 100.000 Pero sí. nos tabata Pero wara, pero wara, wara. Laga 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 nos ban bek un rato. Pasobra esaki si mester wòrdu bisá. Un di un di e rasonnan ku laga nos bisa. Lastimamente ku no tin mas hende ku a bai prizon òf mester paga but, ta paso e e kuestion ta ku pa bo demostrá ku un hende ta di mala fe, ku no a handel integer, pasobra integridat ta pará na e dosié aki. Anto pa bo prueba esei, esei ta un kos masha difísil mes. Esei bo ta wak den den e e korupsiezakennan ku tur eseinan. Anto mi ta kere esei pa bo hasi un bon dosié opbou, pa bo haña, pa bo prueba. Dilanti hues ku e hende ki ta tabata di mala fe el a hasi esaki, el a hasi esaki konsientemente. Pasobra si bo wak un struktura den banko bo tin un compliance department, bo tin adjudication ku yen kos ke men niun hende por tuma un desishon bij wijze van spreken su so. Ke men akinan bo tin un par di hende ku a sera kabes, mi ta eksagerá un tiki, pero in ieder geval mas ku un hende ku a sera kabes, anto nan a kuminsá tapa e kosnan ku a wòrdu hasi. Anto ya, di mes manera Thomas tambe di e ta difísil pa un sentrale bank ku ta un toezichthouder, kòrda bon, e informashon ku nan ta haña ta op makro nivo, ke men un nivel masha altu mes. Anto den sifra, nan ta bisa bo meskos ku un enkuesta, bo por hunga ku e resultadonan, meskos ta ku sifra. Ke men mi ta kere esei ta un di e rasonnan dikon eigenlijk nos no tin un gevoel satisfecho Pa ku ken ta kulpabel den esaki? Anto anto mi ta kere ku den e situashon aki bo haña bo mes ku Murphy's Law. Ke men tur kos ku por a bai malu, straño manera zona, a bai malu. Pero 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 mi ta bai trori mesora riba e raport ku Neuhuizen na 2015 a entrega na nomber di Banco Central como aangifte na justitie. Anto anto den esaki ta basa su mes riba un interne controle cu un un como ta yama e forensic ding a haci. Dus op de centjes na a calcula precies kico a pasa den giro. Pa ami te hende ta insolito cu e caso aki a wordo seponer, anto mas insolito ta Ku niun hende no a akudí na korte, na hòf, bisa hòf, No, nos sí ta kere den ònderzoek a wòrdu hasí, nos sí ta kere ku mester vervolg e hendenan alsnog. Anto e silensio ei ta mi preokupá. Sí, sí. Fin di aña aki, esei presidente a bisa den parlamento, di fin di aña aki den desèmber, dje sinku di desèmber, as mi no ta ekiboká, Nan ta bai haña un raport. Anto, sí, di Deloitte. Anto, a base dje esei, nan ta bai wak kua vervolgstap nan ta bai tuma. Pero manera bo di, Alison, ku Openbare Ministerie tambe ta tin un ròl di di den esaki, anto ku no a step up dor di resources ku nan no ta tin sufisiente hende òf ekspertisio, manera Thomas di, den sierto área. Bo mester tin expertonan tambe ku ta yuda bo den hasi e dossier opbou. Anto esei manera mi di Murphy's Law, ke men diferente kos a bai robes. Ya, bo a kuminsá ku e kanshon di Chimbelia. Zona mi protesta. Zona mi protesta. Sierto hende si nan ta kayente pa ku e sera, anto otronan si por sali liber pasobra ku toevallig nan no tin zogenaamd un eksperto. Ban lia riba e otro parti pasobra mi ta hopi interesá, nos a menshoná na kuminsamentu. Bosan a bini ku un maneho revolucionario ni mi ta kere Hulanda ora nan haña sèn i nan lo a puntra ku ta unda nan ka sali ku Ke sèn bai robes. Ke bai robes, si. Kòrsou paga anto paga mas tantu ku lokual ku mester paga. Ja, ja. Kon bin? No, mi ta mi ta ke e e revolucionario mi no lo bisa esei. E parti ta ku bo tin un bon team, anto no lubida un kos importante tabata ta tambe ku tur depositante a haña nan sèn bèk te un punto dos mion, anto e fiadónan di Girobank ta di buena fe. Nan tin hopi amor pa Girobank, e kos aki ta hasi nan kurason hopi doló, anto nan ke kumpli. Ke men e e e e for e formulo ta den e dos parti nei, un bon team, anto ku e fia fiadónan ke kumpli, pero manera nos di den break awor ei Etienne, e idea ta pa kon nos ta bai sigui pa nos hasi e portafolio di non-performing, ke men fiansanan ku no ta funshonando bon, hasi nan konvertí nan den fiansa ku ta kanando bon, ke men hasi nan performing, anto uiteindelijk Ofresé e portafolio den su totalidat, esunnan ku a sobra, na un terser partido, mi por imaginá mi un otro banko, anteor nan ta tuma e over, anteor nos haña un un saki sèn grandi, anto den nos kurason nos tur ta spera ku e saki sèn ei ta kubri e buraku grandi di 471 miyon pa e depositantenan tambe haña tur nan sèn. Bo sa mesun ke keda un bira un banko? Ablief? Bo sa mesun ke bira un banko? Thomas, dale esei papi. Ah, bo sa no, awe Gobierno di Kòrsou no tin un staatsbank. Korekto. Esei ta un hecho. Antes Gobierno di Kòrsou ta tin varios banko ku nan ta tin un parti aden. Manera nos a bisa tambe Camilo ta papia di e zakgeld. E zakgeld ei na final bo tin ku time e bon. Pasobra mas bo tin ku yega mas serka ku ta posibel na e treshen mion. I si bo hasi e portfolio ei performing, laat nos bisa aki den sinku aña, nos a paga Hulanda kaba, anto e balor n'e momento ei solamente por ta shen mion, anto por ta e future interest value un binti of trinta mion mas, e ora bo ta bende pa shen trinta mion. Por ta, di nobo, si bo bira un banko, por ta bo por refinancia, etcetera. Bo por genera mas entrada y yega mas cerca di e treshen mion. Ta un escoho cu nos tin cu haci. Si nos no, wak, un cierto momento nos ta bay yega na un punto cu nos no por paga e gastonan di GSH mas cu entradanan. Pasobra otro cos cu hopi hende ta puntra ta gobierno ta paga nos salario anto di e empleadonan. No, nos mes tin cu carga nos mes gastonan. Ki tin interes, boso no por De facto, de facto boso ta paga bosan operations te sobra sèn mas tantu Sí, sí, ke men nos nos a nos a na nos bisa asina e entradanan riba e 49 mion ei tabata mas haltu paso imagina bo tabata e prome aña di operashon nos mester a kumpra sistemanan di TI no IT nobo nos tòg bo tin ku rekrut sierto hende etcetera ke men bo tin un sierto gasto di pa start up pero Nos a bai, nos a bai otro lugar tambe, e lugar di di Girobank na Scalo, super grandi, hopi karu. Nos a bai un lugar hopi mas chikito, hopi mas kompakto, ku henter ora tambe bo ta bes ta wak e gastunan. Pero en berdad Etienne, e entradanan tabata pariba di sinkuenta mion pa nos por a paga tur bintisinku hende pa pa draai e operashon ei. Pero ta bai bin un momento ku tòg si bo no ekstendé e fiansanan aki sufisiente, Anto nan ta sigui sali, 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 tur hende ta cumpli sali. Y ora y tin bo tin un punto cu e entradanan no ta suficiente mas pa paga e 25 E team. persona. Por ta bo por kremp e team bay 18, pero tin yega un punto cu bo no por draai mas sin e e ekipo esqueleto. Te ora ey bo ta yega na e punto cu Camille ta bisa bo ta spera cu loke a sobra di fiansa tur ta draai bon y bo ta bay esei cu otro banco, ofrece un otro banco esei, bisa tende cuando bo ke paga p'e, anto yora nos ta cera portas, paga luz, cla. E necesidad di un staatsbank bo ta kere ta necesario pa nos gobierno? Bo sa no si si bo ta scucha minister di finanzas awe anto tur e retonan ke tin pa encaser, sea encaser e fiansanan di SSC of debenan di belasting, Ontvanger, et cetera, di ja. ontvanger, et cetera, bo lo por imagina bo un situacion cu bo por usa un cierto capacidad cu nos a desaroya por paso eynan si mi ta haci un tiki mas buya cu Camillo, nos nos team si ta un team hopi hopi di train y hopi specialisa den masha hopi creatividad pa logra cu hende paga y y ke men nos lo por extende e E skill, e skill ei pa otro disciplina tambe. Sí, no, e nami ke bo por bisa bijvoorbeeld bicho ku ta SSC. Bin ku bo bo debedornan, anto ami ta bai hasi inkaso pa bo. Wak, e kaso di SSA ta un tiki mas simpel pasobra einan tambe ta un fiansa, no? Ja. Ke men i dor ku nos hendenan ta spesialisá Ta di fiansa di estrukturá gobièrnu fiansa. eigenlijk. Maar si, si bo wak tur Ora fiansa di esei ta gobièrnu unu ku lo uiteindelijk, ja. por ta Sí, logis. bicho, bo Ja. tende ke men nos ke un komishon riba e lokual. Pero detaye si Etienne, nos tin ku kambia statuut ku meta Sí, di sí, sí. e organisashon. Sí, E ora e special sí. purpose vehicle ta bira un tiki mas spesial No, pero e ta ainda. mas gewoon Un e special pa pregunta. gobièrnu, no? Sí, pero e ta mas eigenlijk pa gobièrnu mes tambe evaluá e ta necesario algo asina ki si of no ke men. Pero awor ke Etienne, bo tin un problema ku mi? Dikon bo tin ku paga? Mi ta ta kobrando pa bicho, awor bo a kita mi trabou. Bo bira hof incaseerder. Pero Etienne, laga, laga nos ban back na e parti ku bo ba, ba keda um, papia over di banko. Wak, un di e, e rasonnan ku nos ta eksitoso ta pasobra nos no ta un banko. Nos ta un collections, nos ta un, nos ta un administratiekantoor. Si bo bira un banko, ta hopi otro requirements tin, También bo cerca. sistemanan, antes nan ta kosta macho pisa mes. Ke men pa nos saka eigenlijk lo máximo fe e portafolio, e e e triki ta pa bo baha bo gastonan operacional mas posibel. Dus e e e laga nos bisa e keerzijde ta, bo tin razon einan tambe, ku dor ku nos no ta un banko, nos no por ofrece e clientenan ku nos tin otro productonan di banco. Anto di mes cu ta genera cen, pero tambe cu ta laga nan keda seca bo, pasobra nos no por duna fiansanan extra. Si bo a tin cu paga seca bo y bay un otro banco. Exactamente. Ke men e tin su, e ta damned if you do, damned if you don't. Pero mi ta kere den e experiencia cu nos tin cu e opzet cu nan a scoge p'e, special purpose vehicle, haci un administratie, collections kantoor, anto no hacia banco mas, ta cumbini e tarea, pero dor cu nos ta asina di focus, e ta yuda bo den bo tarea tambe. Si tin espacio pa mas banco na Kòrsou? Como ke men? Tin mas banco comercial? Nos tin suficiente banco comercial caba? Den mi opinion no. Mester tin mas competencia ainda? Alison, si bo mira e interesnan ku nos ta paga si. Ta con competencia? Ta un banco tin. Ai, ai. Bo tin MCB, bo tin Banco Caribe. Banco di Caribe tin. Sí, Bo tin Vida Nova. Vida Nova, bo tin PSB. Orco. Orco. PSB no ta un echte banco. Pero nan, pero nan ta cambiando nan, nan setup tambe, eh. Juist. Nan ta bai over den ABC Bank. Ablief? Nan ta bai over den Ah, sí, ABC. u tambe nos tin cu reconoce awor aki. Ah. Mi no sa no, mi no sa, vogelvlucht, ma mencioná un par di banco, mi no sa cu tin espacio pa mas. Tur ta kere ke che, ta MCB so ta manda un banco. Si e pregunta bo mester wak comunidad, cuanto hende nos tin ta bibando akinan, cuanto potentiële klanten por bai seka banco, anto si bo wak den práktika kon e bankonan ta kue kliente feote ku tur eseinan, ami lo bisa bo ku e e markt ta un tiki verzadigd pa Mi sinti pa ke pa mi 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 entidat mi un otro entidat finansiero bin subi merkado. Korekto, si mi kere anto cuando bo tin asunto Ah, tambe Bo bo tin e bo tin bankonan afo, e bankonan intermediario, komo yama nan esnan afo? Bo tin e bankonan. Ki bo ke meen? Dus offshore banks nan? No, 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 esnan, esnan ku. Internacional, ah, bo ke correspondent banks. Correspondent banks. Correspondent banks, si. Correspondent banks ku tin nan. Nou wel si. Bo ta un banko lokal so bo ta bira rei. Ja. No, sin corresponding bank bo por haci nada na Kòrsou. Nada na Kòrsou. Bo ta morto. Esei ta yuda bo, no, Bo esei ta ta yuda bo pa morto. transakshonnan internashonal. Si. No, pero mi tambe ta kere si, ami tambe ta kere si, even, even alle gekheid op een stokje kinan. Um, um, laga nos wak berdad. Bo ta considera nos papiando? Si, pero mi, mi ta kere bo ta papiando di un, un banco berdad, um, cu tin e mayoria, laga nos ta sincero tambe di, cu ta domina e mayoria, um, um, cuentanan di banco, fiansanan, etcetera kinan, um, cu bo ta hañando waar voor je geld, mi ta duda. So uiteindelijk e e monopolio ku nan tin ta pone tambe ku si bo tin o si bo no tin even goed e e mionnan ta keda subi e kuenta ei of nan nan lo keda raportá nan tambe. Dus pa e konsumidó mi ta kere ta hopi sano pa tin gewoon otro otro posibilidatnan, otro otro institutonan, pero mi ta kere tambe gewoon manera bo mes indiká tambe correspondent banks, ma e ta importante tambe gewoon pa op internashonal vlak. Sí. Bo bo sa, no semper ta bai, mi ta kere den e mundo aki, pero ta depende ki direkshon nos ke bai ku nos ekonomia. Si bo ta unu ku ta pensa ku semper mester habri e merkado pa otro opshon, lo bo por bisa wak un òf dos banko digital ku ta transakshonal, ku nan ta focus so riba kuentanan di pago, por ta un credit card, un par di produkto básiko ku eigentlik nos tur ta usa, mas kompetensia riba e vlak ei. Semper por ta sano. Pero, di nobo, bo mester di un infrastruktura pa bo por supervisá, pasobra si bo laga e e e institushonnan nobo drenta, bo mester por check si kon nan ta funshoná, etcetera. I ora si mi ta pensa bo mester di un garantiestelsel pa si e kos ei faya, pueblo no ta paga e kuenta. Pero semper tin espasio pa kibra monopolio si nos nos ta honesto e mesun kos nos ta diskuti riba Aqualectra Sí, korekto. Bo tine tambe den e sektor privado e ta kria un dinamiko ekonomiko sano si pero bo tin ku tin un vangnet pa si e entrante nobo ei tambe faya ku pueblo no ta paga e kuenta. Pero por fabor laga nos siña si pasobra hopi hende ta pensa ku ta diferente aerolinea por tei den e Economia kort kort kort. Esei a prueba di dat werkt niet. Ke men, E ta otro, pasobra mi ta kere ku mi ta kere biahamentu ta den un e sistema luho. bankario tambe bo tin limitaciones. Mi, mi, mi ta kere, mi, mi ta kere ku va, op vakantie gaan of e interconectividad ei uiteindelijk e ta un luxe. Sin embargo, transaccionnan bankario ta birando kada bes mas tambe. Segur den e era digital ku nos ta bibando, ke e ta bibando, e ta birando kada bes mas ku mi ke men nos ta kobra pretu mas, ya. Nos ta cobra preto ainda. Pero als het goed is, tiki tiki, segun bo ta bai na un digitalisacion, en e cu aki ta ta disparce helemaal. En de vraag is dan, bo ke tur e poder ey den un instituto cu gobierno no tin niun say riba dje, no tin niun, ke men, e e consumidor uiteindelijk ta bai paga p'e? Ja. Dus ja, het is wel. Último punto, prome nos caba. Sorry, ken ken prome nos caba. E parti ta bon cu bo splica, señora. Mester uno sa nos splica. Ta e asunto di e interes, pero e cliente for pa comprende Ku hey, bo sa mester keda kobra interes pasobra e kos ta biba, ami ta biba debe banko, e banko no tin sistemas, dus esei mo fia si ta paga. No, bo mester kobra interes pasobra bo tin ku keda operashonal. Juist, juist. Esei ta eigenlijk, pero esei ta un di e partinan ku nos ta trahando duru riba dje, den e sentido ku nos ke pa niun kliente bai laga e portafolio ke men no laga gesa keda serka nos pasobra mas fiansanan keda serka nos mas e e e laga nos bisa e inkomstennan ta pa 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 gesa anto pa nos por paga e fiansanan anto e depositantenan nan sèn bèk ke men semper nos ta purba maniobra riba un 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 rente percentage ku ta atraktivo pa e kliente anto juist pa eigenlijk nan no bai otro pero manera bo di Alison mester tin rente pasobra E e e gastunan operashonal mester wòrdu pagá, anto kiko ta sobre yori? Korekto. Pero Alison, ba e un hende ku ta fia ta firma un kontrakt. E kontrakt tin e prinsipal anto interes. E ta un kos masha normal. Tanten ku bo sigui ku bo fiansa di Girobank na Gesa, bo tin ku kumpli ku bo parti di bo interes tambe. Djis paso Girobank a bai failliet un ke men ku esei ta nos splikando ku awor aki I'm off the hook. No. E infelizmente p'e fiadó e contract ei e por bai di un institucion pa otro. E ta un documento legal cu mi por mi por haci negoshi cune. Mi por bende, anto bo obligacion ta sigui, sigui, sigui. Mi por bai dilanti huez pa sòru pa bo paga. No, ami kere sin mas, sin mas ami ta kere bita contento cu boso. Sinceramente, boso a pone un prestacion cu a sorprende ami mes, pasobra mi ta un di esnan cu no ta ta mire djeliey sosode. Ku bo ta krea diesun miyon kada aña pa bo lòs af, bosan a kree kuater bia mas tantu. Anto ami ta bisa guys, keep up the good job. Bosan tin Hopi pasenshi, hopi forsa. Mi ta ke mi ta ke tòg pa bosan hasi un propaganda ku lo mester bai kore djawoki te ku fin di aña. Kiko bosan lo bisa e hendenan? Pasobra nan mester bin paga. Sí, sí, sí. Kaminda abo abo bo tin un hende na kas ku ta inspirá bo. Sí. Sí. Kiko lo bo bisa? Ami lo bisa huntu nos a kumpli ku e tarea di anto nos a paga bek 49 miyon florin. Por fabor sigui paga, sigui kumpli. No pensa dor ku nos a paga 49 miyon florin nos no mester di e e esei di e fiansa mas. Nos fala djesun aña mas. Juisto, juisto. Anto no lubida 471 miyon mester wordu paga bek. Ke men Kon ku bai bini nos lo logra e tarea ei? Bo hendenan ku mester haña nan penshun òf bo yunan ku ta bai skol, kon ku bai bini e kos ta bin morde nos den nos chanes? Si bo sa menshoná e schoolbestuur mester enseña. Sí, sí, sí. Anto bo mester enseñansa tin un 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 dosier hopi difísil. APC tambe mester algun shen miyon. Sí, sí, korekto, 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 korekto. Radio oyente, si un, bo tin e kontrakt, bo tin ku kumpli, esei ta un deber. Di dos, si nos no logra di inkaser konforme bo kontrakt, algun momento APC. òf un otro pensioenfonds lo no haña tur nan sèn, anto lo bo ke kria un situashon unda bo pensioenfonds tin ku por ta te hasta kòrt bo pensioen ora ta bo tempu di bai hubilá, òf si bo ke manda bo yu skol e schoolbestuur falta sèn anto e no por fèrf e klas etcetera. Ke men esei ta e kos ku ta ku ta toilet tur e kos ta hopi importante e tin un efekto Mi ta bisa kolateral, si bo no kumpli, e nos ta bai sinti. Sí. Nos tur ta bai sinti. Anto kòrda bon, no, bo ta paga bèk bo fiansa no na un banko, bo ta eigentlik pagando bèk na komunidat, na bo mes. Na bo mes, na bo mes. Bo manera ke men esei ta e mensahe mas fuerte eigentlik, anto mi ta kere dor dor ku hende ta konsiente di esei, nan ta kumpliendo. Pa bienestar di bo yunan i bo nietunan. Juist, juist, juist. Ke men esei ta e mensahe mas fuerte. E otro kos tambe ku nos ke du bisa, nos dor ku Camilo a bisa tambe, nos no ta un banko, nos abordahe ta diferente. Si bo tin un problema ku pago, bin papia, nos no ta bai straf bo, nos no ta bai hinka bo den un den un den un sala di reunion chikitu ku lus pagá, kuminsa kiko, menasá bo, airco friu. Holo malu, muf, no. Nos ta, nos ta bai sinta ku bo i nos ta yega ku tur hende, ménos esun ku no ke koperá. E ora e por ta un òf dos findishi pa aña, pero sobrá, si bo bin papia, nos ta yega na Un solushon. un arle, un solushon, un areglo. Apsolutamente. Mihó final nos por tin, shona nos ke gradisí bosan, GSH, Giro Settlement Holding. Nos kier agradeci bosan pa awemente tabata hunto cu nos. Naturalmente nos lo bay tende di bosan. Sigur, Por lo sigur. pronto con bosan ta saca nos cara. Keep on, en berdad, keep on the good job. Shonan, mi ta laga manera custumber. Ja. Honor na Rochelle. Mi tambe kier a gradeci boso masha hopi mes Camillo cu ta moe binti boso presencia. Mi no ke bai sinembargo sin atrobe druk op het hart. Shonan ta calor, no ta e prome aña cu nos ta experiencia esaki. Mi ta kere ta ora pa bini cu un maneho riba dje caminda cu nos por stel vast cu na cierto temperatura automaticamente. Nos nos ta experienciando aki demasiado aña pa nos ta laga nos muchanan sufri, nos personal cu ya caba ta traha bou di condicionnan laboral fervelu. Pues mi ke hasi un súplika, un yamada dramátiko na nos mandatarionan, por fabor pone man na boso kurason, anto nos ta spera e siman aki di skucha ya, ki ta bai hasi, kon ta bai yuda, etsetera. Na boso oyentenan ku a skucha nos hoy meinta, danki un miyon pa boso oudiensha. Nos ta dispidí, manera boso sa, Alison Manuel, Etienne Rosaria, Rosario, sorry. sorry, Etienne. Tras di control, nos tabata tin Robertico, sí. Mi ta, mi ta blo pensa wey Wendel, no, no ta Wendel, Robertico. Anto, bo servidor Rochelle Martijn Isenia, cu a trapa bo cu masha, masha placer wey meinta, en deseando bo un feliz diasabra, feliz fin di siman verder. Anto disfruta keda den sintonia di bo Radio Hoyer pa e programacion excelente cu bo solo di pueblo tin pa, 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 Awe, sí, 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 mi ta riun nos muchanan masha masha orguyoso nos ta di nan, contento di mira nan, manera boso sa mi ta. Bosan sa cu flow ta pasa si of no? Na bisa? No, na, na bisa cu no, pero en todo caso nos lo ta den expectativa pa wak nos muchanan y esperando cu nos ta yega en todo caso e e final match ey cu Corsou su nomber en alto. Danki pues, feliz djasabra, feliz fin di siman, esaki tabata tur, chao chao.